bite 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 معنی ده چیچل. don't bite your nails don't bite your nails Don't bite your nails معنی ده خپل نوکان مچیچه یا خپل نوکان مخوره. wink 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 معنی ده سترګه وهل یا سترګک وهل. she winked at me she winked at me She winked at me معنی ده هغې ما ته سترګه ووهله یا هغې ما ته سترګک وواهه. shout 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 معنی ده چیغه وهل یا چیغې وهل. why are you shouting why are you shouting Why are you shouting معنی ده ته ولې چیغې وهې یا ته ولې چیغه وهې. wave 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 معنی ده لاس ښورول یا لاس خوځول. she waved at me she waved at me She waved at me معنی ده هغې ما ته لاس وښوراو یا هغې ما ته لاس وخوځاوه. hug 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 معنی ده غېږه ورکول یا غاړه ورکول. come and hug me come and hug me Come and hug me معنی ده راشه او ما ته غېږه راکه یا راشه ما ته غاړه راکه. kiss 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 معنی ده ښکلول. he kissed his father's hand he kissed his father's hand He kissed his father's hand معنی ده هغه د خپل پلار لاس ښکل کړ. push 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 معنی ده ټیل وهل یا ډیکه ورکول. don't push me don't push me Don't push me معنی ده ما ته ډیکه مه راکوه یا ما مه ټیل وهه. climb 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 معنی ده ختل. he climbed the tree he climbed the tree He climbed the tree معنی ده هغه ونې ته وخوت. slip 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 معنی ده ښویېدل. she slipped and fell down she slipped and fell down She slipped and fell down معنی ده هغه وښویېده او ولوېده. Fell down وای غورځېدلو ته. carry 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 معنی ده وړل یا انتقالول. can you carry this bag can you carry this bag Can you carry this bag معنی ده آیا دا بکس وړلی سي یا آیا دا بکسه وړلی سي. knock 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 معنی ده دروازه ټکول یا دروازه ټک ټک کول. someone knocked at the door someone knocked at the door Someone knocked at the door معنی ده یو چا دروازه وټکوله یا یو چا دروازه ووهله. point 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 معنی ده اشاره کول. he pointed at the door he pointed at the door He pointed at the door معنی ده هغه دروازې ته اشاره وکړه. find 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 معنی ده پیدا کول یا موندل. did you find your phone did you find your phone Did you find your phone معنی ده آیا تا خپل موبایل پیدا کړ یا آیا تا خپل تلیفون پیدا کړ. search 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 معنی ده لټول یا لټون کول یو څه شی کتل. we searched everywhere we searched everywhere We searched everywhere معنی ده مونږ هر ځای ولټاوه. hide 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 معنی ده پټېدل. don't hide the truth don't hide the truth Don't hide the truth معنی ده حقیقت مه پټوه یا رښتیا مه پټوه. lift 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 معنی ده پورته کول. don't lift anything heavy don't lift anything heavy Don't lift anything heavy معنی ده ډیر دروند شی مه پورته کوه یا ډیر دروند وزن مه پورته کوه. knock over knock over Knock over معنی ده چپه کول یا نسکورول. don't knock over the glass don't knock over the glass Don't knock over the glass
معنی دا ګلاس مچپه کوه. knock down, knock down. knock down معنی دا راغورځول. Don't knock him down. Don't knock him down. don't knock him down معنی دا هغه مه راغورځوه. chew, chew. chew معنی دا ژوول. Chew your food well. Chew your food well. chew your food well معنی دا خپل خواړه ښه وژوه. She is chewing gum. She is chewing gum. she is chewing gum معنی دا هغه ژاوله ژوي. swallow, swallow. swallow معنی دا تیرول. Swallow the medicine. Swallow the medicine. swallow the medicine معنی دا دوا تیره کړه. Don't swallow it too quickly. Don't swallow it too quickly. don't swallow it too quickly معنی دا هغه ډیر ژر مه تیروه. Sneeze, sneeze. sneeze معنی دا پرنجی کول یا پرنجیدل. He sneezed loudly. He sneezed loudly. he sneezed loudly معنی دا هغه په لوړ غږ پرنجی کوي یا پرنجیږي. She sneezed because of the dust. She sneezed because of the dust. she sneezed because of the dust معنی دا هغې د دوړو له امله پرنجی وکړ یا هغه د دوړو له امله وپرنجېده. Breathe, breathe. breathe معنی دا ساه اخیستل یا تنفس اخیستل. Take a deep breath. Take a deep breath. take a deep breath معنی دا ژوره ساه واخله. Stare, stare. stare معنی دا زیر زیر کتل یا برک برک کتل. Don't stare at people. Don't stare at people. don't stare at people معنی دا خلکو ته زیر زیر مه ګوره. he stared at the sky معنی دا هغه اسمان ته زیر زیر کتل. why are you staring at me why are you staring at me معنی دا ته ولې ماته زیر زیر ګورې. Lend, lend. lend معنی دا پور ورکول یا قرض ورکول. He lent me his car. He lent me his car. he lent me his car معنی دا هغه خپل موټر ماته پور راکړ یا ماته قرض راکړ. can you lend me some money can you lend me some money معنی دا آیا ته ماته لږ پیسې پور راکولی شي یا قرض راکولی شي. Break, break. break معنی دا ماتول. Don't break the glass. Don't break the glass. don't break the glass معنی دا ګلاس مه ماتوه. he broke the window he broke the window معنی دا هغه کړکۍ ماته کړه یا هغه اشداره ماته کړه. Build, build. build معنی دا جوړول. They built a new house. They built a new house. they built a new house معنی دا هغوی نوی کور جوړ کړ. he built a strong wall he built a strong wall معنی دا هغه یو قوي دیوال جوړ کړ. Send, send. send معنی دا لیږل. Send me the photo. Send me the photo. send me the photo معنی دا عکس ماته راولیږه. I sent you a message I sent you a message معنی دا ماته ته پیغام ولیږه یا ماته ته یو پیغام واستوه. Please send it today Please send it today معنی دا مهرباني وکړه نن یې راولیږه یا نن یې راواستوه. Receive, receive. receive معنی دا ترلاسه کول. I received your message. I received your message. I received your message I received your message معنی دا ما ستا پیغام ترلاسه کړ. ملګرو د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او په ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ډیره مننه.